Sudah kah? Oke, kita akan mulai lah. Welcome back to my channel, Rudi Restu Bumi. Dan kali ini saya akan kembali dengan sesuatu yang berbeda. Sanak-sanak lah, di mana pun buhan pian berada. Yang bagana di Pulau Jawa, yang bagana di Pulau Sumatera, yang penting bebuhan banua jua, banua Banjar dan Hulu Sungai seadanya. Kali ini ulun handak bakacamata haja, membahas sesuatu yang berbeda, nah, dari channel ulun. Selain podcast jua kita nih ada sesuatu yang bapandiran saurangan nang kaya ngini gitu nah. Jadi ulun saranakan video ini kada ditonton oleh, apa ngarannya, buhan bebinian. Nah, jadi buhan pian kada usah menonton video ini yang bubuhan bebinian, karena video ini untuk bebuhan lalakian, remaja yang sudah 17 tahun ke atas dan nang sudah bebinian, beisi bini maksudnya. Sawat kada mengerti jua. Nah, hal yang ulun akan sampaikan hari ini adalah tentang manfaat dan resiko onani. Tahulah onani ini apa? Onani itu adalah coli. Mun bahasa kampung, mauruk kaitu nah. Yang kaya ini nah. Bila buhan pian bebinian, tolong di-skip, tolong jangan tonton video ini, karena ini video pembelajaran dan video edukasi untuk laki-laki, kadada gasan bebinian dan kadada hubungannya lawan bebinian. Jadi kada sedikit urang nang melakukan coli tadi atau onani atau mauruk tadi untuk mencapai orgasme yang di saat pasangan sedang tidak berada di dekatnya tuh, yang di parak inya tuh. Onani itu bisa menjadi salah satu cara untuk melatih diri mengendalikan orgasme. Nah, itu walaupun begitu, ya, banyak nang percaya bahwa onani itu dapat menimbulkan dampak nang berbahaya, kaya kebutaan dan tuberkulosis. Nah, untuk mengetahui kebenarannya nitu, kita akan menjelaskan sedikit lah apa gerang fakta, manfaat dan resikonya gitu nah. Iya. Jadi kita nih kada handak jua nang channel ini nang kada kakaruan gitu, tapi kita ada memberikan manfaat gitu nah lah. Biasanya onani itu atau mauruk atau coli itu dilakukan dengan cara menyentuh. Nah, menyentuh, manjapai, manggusuk, nah, atau manjilat penis. Jadi atau klitoris. Nah, itu klitoris itu di bebinian tapinya. Tapi kalau di lelakian itu ngarannya penis. Jadi aktivitas nang kaya nang ini bisa diakhiri dengan ejakulasi atau keluarnya sperma, cairan. Modelnya kaya nang asa naik ka ubun-ubun dintu nah. Jadi sel sperma ini yang putih nitu, yang cairan putih nitu yang maulah biasanya nang pina begidik-gidik, pina takirik-kirik gitu nah, itu lah. Jadi kita kada membahas masalahnya nang keluar nitu, kita membahas ada beberapa fakta ya Allah. Orang betakunan, apakah onani itu merupakan aktivitas yang kada normal? Secara medis, onani bukanlah perilaku yang tidak normal. Onani baru dianggap berbahaya jika sudah mengganggu hubungan seksual Anda dengan pasangan atau menimbulkan kecenderungan ingin melakukannya di tempat-tempat umum. Nah, itu nang paling berbahaya. Misalnya bajalan lawan bini, timbul melihat gadis, melihat bebinian di pasar, langsung handak menggawi bini di pasar. Nah, itu nang berbahaya, itu nang ada kelainan itu ngarannya, ada kelainan itu kawan ai. Asli ada kelainan itu. Adakah manfaat orang coli itu nah? Ada kada? Coli nitu atau nang mauruk tadi memiliki beberapa manfaat bagi kesehatan. Itu ujur medis pang. Nang salah satunya nitu kawan ai adalah untuk membantu Anda mengendalikan orgasme. Kita bisa manahani gitu nah. Ditahani, jangan sampai ejakulasi dini. Nah, itu melatih kita kawan ai. Jadi salah satu trik bahwa kita melatih supaya jangan cepat keluar itu adalah onani, latihan. Itu latihan. Jadi onani itu biasa dianggap orang jua mengurangi stres. Stres gara-gara hutang, stres gara-gara kebanyakan apa ngarannya, tunggakan, stres pikiran anak, gitu nah. Kebanyakan apa kah gitu han, kebanyakan gawian kah misalnya di kantor, jadi dibawa nitu gitu nah, dibawa coli. Nah, itu mengurangi stres, jadi happy-happyan gitu nah. Jadi imbah nang bekerja keras tadi, kalau stres otak, nah dibawa coli. Mun malamnya kada kawa guring, dibawa coli tadi, dibawa apa ngarannya, mauruk tadi. Itu guring pasti jenak, itu pasti guring jenak sanak ai. Bujuran tuh, bisa kada maingat lagi. Bukan berarti aku nang menjelasakan ini gawianku ngitu haja. Jadi buhan ikam jangan salah paham dulu lah. Aku menjelasakan haja ini. Karena bujuran nang ujar urang ini bahwa bila kita habis onani itu atau coli ini itu tadi, guring tuh jenak banar sampai subuh. Nah, tapi jangan sampai jua taliwat sambahyang subuh. Nah, sebelum sambahyang subuh, mandi. Jangan kada ingat mandi. Sama kaya kita bahubungan dua laki bini malam misalnya. Nah, sama aja harus mandi. Hukumnya tuh sama, kawan ai. Jangan malamnya jam 12 ikam coli, subuhnya ikam sembahyang subuh, kada bamamandian. Nah, itu salah, kawan ai. Ini ada jua tatakunan nang napakah aja, pria atau lalaki itu nang sudah memiliki pasangan tuh tidak seharusnya melakukan onani. Misalnya kayak aku nih udah bebini, haruskah aku tuh anu kada melakukan onani gitu nah? Bukan sebuah pertanda buruk, kawan ai, jika masih kita mancoli gitu nah. Meski sudah beisi pasangan atau beisi bini tadi, ini bini lah, lain pacar. Onani itu bisa saja dilakukan oleh orang yang sudah menikah. Misalnya bila pasangannya tuh sudah tidak ingin atau sudah kada hendak lagi berhubungan. Misalnya kayak ini, bini lagi batianan atau bini lagi lapah, jadi kada kawa kalau nya melayani laki. Jadi boleh gitu nah, kada apa-apa laki ini, tapi jangan mencari bebinian lain. Nah, itu yang tersalah. Misalnya bini kada kawa melayani, lakinya nih ke bebinian lain gitu nah, itu tersalah. Mun sebagai lelaki gitu nah, kita mencoba menutupi bahwa kelakuan kita tuh kayak itu. Misalnya kita ada bini, tapi kelakuan kita masih kayak itu, kita mencoba menutupi. Nah, sebenarnya mauruk tadi atau coli tadi itu sebagai selingan aja, bukan hal sesuatu yang utama untuk mendapatkan kepuasan seksual. Jadi buhan pian nang sudah bebini yang masih haja coli itu, bilanya bini kada kawa melayani haja, jangan bini masih haja kawa melayani tapi tetap coli, itu jangan. Itu kada baik lah. Nah, sekali lagi ulun sampaiakan lawan buhan pian, video ngini gasan lalakian. Bila buhan bebinian sampai video ngini, sampai detik ini, sampai menit ini masih haja menonton, tolong ditutup, tolong di-close, hentikan, jangan menonton dulu. Oke? Oke, kita akan lanjutkan untuk pertanyaan yang selanjutnya. Mungkin ada jua yang betakun, bila terlalu rancak nang mengocok tadi, apakah ada menyebabkan disfungsi ereksi? Disfungsi ereksi ini bisa maulah ketidakmampuan seorang lalaki untuk mencapai ereksi saat berhubungan intim, tidak disebabkan oleh sering onani. Nah, berarti itu kada marga jua, misalnya karancakan onani, karancakan mengocok, inya jadi disfungsi atau letoy gitu nah, kada mau lagi berdiri misalnya, kada jua. Namun, nah, terlalu sering onani memang bisa menyebabkan seseorang menjadi lebih terbiasa dan mungkin lebih menyukai cara ini untuk mencapai orgasme ketimbang dengan pasangan. Nah, jadi karancakan yang itu, jadi lawan bini kada tapi handak lagi. Nah, handak bemesraan lawan bini kada tapi handak, nah, itu. Nya karancakan itu tadi. Jadi kada baik jua sebujurnya. Bukan marga ininya lah, tapi marga kecenderungan inya nang karancakan tadi timbulnya kada handak lagi memaraki bini, memeluk bini, bemesraan lawan bini. Tapi mun aku tetap mesra lawan bini. Nah, mungkin ini tuh haja sebatas info dari ulun yang banyak yang ditakunakan urang mungkin, tapi urang kada betakun lawan ulun pang. Ulun nih handak menjelaskan ke sebanyak apa orang nang kira-kira menakunakan itulah. gitu nah, lawan dokter gitu nah. Dan jawaban ulun gin terjawab jua sudah. Ulun membaca info ini dari sebuah situs. Jadi ulun terapkan dan ulun olah video gasan info buat kakawanan jua gitu nah. Nah, ini jua ada jua. Pemicunya biasanya kita coli itu gara-gara video, video porno kawan ai. Nah, video porno itu pemicunya jadi handak coli tadi, handak mauruk tadi. Jadi sebagai seorang muslim sebenarnya kita itu kada usah menonton video porno atau menyimpan video porno di HP, di PC, di laptop, karena menyimpan yang kakaitu itu mengurangi rajaki, menyimpan video-video nang kaya itu tuh mengurangi rajaki. Kerancakan melihat video yang kaitu, muha tuh kada bercahaya lagi kawan ai, kadep. Jadi ingatakan, kada usah menyimpan video porno dalam HP, kada usah dalam komputer, dalam laptop, itu kada usah. Aku jua kada menyaranakan buhan ikam melihat online video nitu, karena gasan apa sebenarnya. Nah, bila buhan pian muhanya kada kadep, berarti muha pian itu karancakan nonton video porno. Tapi kada jua kawan ai, tenang haja, kada buruk sangka pang. Aku jua kada buruk sangka lawan buhan ikam. Misalnya aku melihat buhan ikam muhanya hirang, berarti karancakan nonton video porno, kada. Mungkin itu keturunan, mungkin karena ya sudah dari sananya itu nah hirang. Tapi bujur-bujur kawan ai, bahwa menonton nang kaitu menghalangi rejeki. Jadi video ini disarankan ditonton untuk yang sudah bebini aja dan kada dianjurkan untuk yang masih bujangan. Tapi mun bujangan handak mencobai, silahkan. Tapi jangan dicobai lawan pacar. Pacar kah disuruh anu, jepayakan. Oke, sanak berataan, sekian dulu info dari ulun nang kada bepaidah sebujurnya, tapi bermanfaat. Bermanfaat dalam segi kesehatan, ya Allah. Nah, jadi silahkan haja buhan pian like, komen, dan share bila video ini ada manfaatnya, walaupun sedikit manfaatnya, ada informasi di dalamnya. Jangan dibully video ini, jangan dibully jua channel ulun ini, karena ulun menyampaikan keresahan dalam diri, artinya itu banyak kakawanan jua yang menakunakan dan ulun handak menjawabakan. Semoga bebuhan pian puas dengan jawaban ulun ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.